Txoj lus uas Vajtswv muab rau peb yog txoj lus ntsig txog Tswv Yexus tus khaub lig. Tswv Yexus tus khaub lig yog kom tshem kom txua peb tus kheej, kom deny lossis kom yuav tsum txhob lees paub peb tus kheej, es peb thiaj li yuav txawj txo hwj chim thiab cia Vajtswv tshem thiab txua peb. Yog hais tias peb pheej qhia li no es tsis muaj cov lus pov thawj los support, ces kuj ua rau sawv daws yuav xav hais tias ua cas luag tej twb ho tsis ua heev npaum peb, cas peb ho nim yuav pheej hais txog kev tshem kev txua heev ua luaj. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li muab ib co lus pov thawj qhia rau peb sawv daws txhua fab txhua feem huv tib si, ntawm txhua haiv tib neeg huv tib si, qhia rau peb hais tias Vajtswv tus dej siab yog li cas. Tseev koj ntseeg Vajtswv ntev thiab koj paub Vajtswv npaum li cas los xij, yog koj tsis tshem koj cov moj yam cwj pwm es muaj qee yam nyob rau ntawd tsis haum Vajtswv tus dej siab, muaj peev xwm yuav coj tau yus mus poob rau hauv ntuj tawg uas yog plam Vajtswv lub teb chaws, ces yuav nkim zog ntseeg thiab ntawd. Yog tim li no no mas peb thiaj muab cov lus pov thawj no coj los ua ib co illustration lossis ib co support los pab rau peb txoj kev ntseeg uas ntsig txog tus khaub lig uas yuav tau tshem thiab txua nyias tus kheej. Nyob rau hauv Exekees tshooj 33 nqe 8 mus rau nqe 9 hais li no: Thaum kuv hais rau ib tug tib neeg phem, kuv no mas yog Vajtswv na, Au, tib neeg phem, koj yuav tsum tuag xwb xwb lauj. Yog koj tsis mus hais lus ceeb toom rau tus tib neeg phem ntawd kom khiav tawm ntawm nws tej kev phem, es yog tus tib neeg phem ntawd tuag rau hauv nws tej kev phem, ces kuv yuav muab nws cov ntshav tso rau ntawm koj txhais tes. Tiam sis yog koj ceeb toom tus tib neeg phem ntsig txog nws txoj kev kom khiav tawm, yog nws tsis khiav tawm ntawm nws txoj kev, es yog nws tuag rau hauv nws tej kev phem, ces koj tus ntsuj twb raug daws tso lawm. Txhais tau tias yog Vajtswv muab Vajtswv qhov lus ceeb toom ntawd rau peb, es peb tsis hais rau tus tib neeg ntawd lossis cov tib neeg ntawd paub, peb tsis mus ceeb toom Vajtswv cov lus ntawd rau lawv, es lawv tuag ces peb tseem yog tus tau ris lawv lub txim thiab. Tab sis yog peb mus hais lawv, peb mus ceeb toom li Vajtswv ceeb toom lawv no ces yog lawv tsis tso kev txhaum tseg es lawv tuag los peb dim no los mas. Yog tim li no mas peb muaj qhov kev pov plob lossis responsibility uas yuav tau pass on qhov message, every message uas peb ntseeg hais tias yog Vajtswv muab los rau tib neeg ntawd. Hallelujah. Ua ntej peb nkag rau hauv qhov lus pov thawj uas Vajtswv siv Adelaide cev los uas hmo no yog hmo thib ob, peb kuj muaj ib tug tub hluas nyob hauv no uas Vajtswv tau nthuav rau nws ntsig txog tej zeem muag uas Vajtswv tau nthuav rau nws thiab raws li Vaj Lug Kub hais nyob rau hauv phau ntawv Yau-ees tshooj 2 nqe 28 thiab nyob rau hauv cov tub txib tes num uas xib hwb Petus rov qab hais txog cov lus uas nyob rau puag tom Yau-ees tod huv tib si, hais tias thaum hnub kawg mas Vajtswv yuav qhib tej tub ntxhais hluas, tej laus tej hluas, poj niam txiv neej huv tib si, kom lawv pom zeem muag, lawv ua npau suav, lawv yuav cev lus. Ces cov no yog cov tshwm rau peb sawv daws lawm, cov laus cov hluas huv tib si, poj niam txiv neej huv tib si, txhua heev neeg huv tib si. Tej no yog tim khawv qhia rau peb hais tias lub sij hawm kawg twb nyob ze peb heev lawm. Li tiam dhau los lawm peb tau kawm, tau hnov txog Adelaide cov lus uas hais tias lub ntsiab lus hais tias muab tej cwj pwm qub tso tseg. Hnub no yog toom thib ob ntawm nws cov lus pov thawj uas kuv muab tis npe hais tias muab tej kev coj qub tso tseg. Li tiam dhau los mas hais tias muab tej cwj pwm qub tso tseg, hnub no peb kawm tias muab tej kev coj qub tso tseg. Mas nws hais li no hais tias, pab tib neeg thib plaub uas kuv pom nyob hauv ntuj tawg yog cov teev dab. Kev tsim txom ntawm cov poj niam uas teev tiam Maria Leonza mas hnyav kawg nkaus. Nej puas paub tias nws yog leej twg? Nws yog ib tug xeeb teb chaws, nws yog ib tug dab. Tus Tswv ua rau kuv pom tias Maria Leonza yog dab. Cov txheev nws es thaum txog hauv ntuj tawg, dab muab lawv tsim txom hnyav kawg nkaus. cov nplaim taws hauv ntuj tawg yeej tsis tuag li, cig tas hnub tas hmo, cig tas mus li. Cia li nco kom tau hais tias cov teev dab tsis muaj feem pom tus Tswv hlo li. Vajtswv xav hloov koj lub neej, Vajtswv sam fwm kom koj muab kev teev dab tso tseg. Vajtswv kom koj tig los ntshaw nws tib leeg nkaus xwb. Tsuas muaj tib tug Vajtswv tseeb xwb, dhau nws lawm ces yeej tsis muaj lwm tus vaj tswv li lawm. Cov ntsuj plig hauv ntuj tawg raug yuam kom pe hawm Maria Leonza. Txawm yog lawv tsis nyiam nws li los xij, lawv raug tsim txom yam hnyav kawg nkaus. Lawv raug yuam kom haus luam yeeb thaum pe hawm nws hauv ntuj tawg, vim lawv yeej teev tiam nws los lawm. Xatas yog tus dag, nws tsuas los tua, rhuav tshem thiab nyiag nkaus xwb. Kuv yuav tsum tau qhia rau nej tias Cawmseej Yexus thiaj li yog tus muab txoj sia rau peb kom puv ntoob. Vajtswv tab tom hu koj hnub no los ntawm qhov tim khawv no. Kuv ntshaw kom koj to taub tsab xov no thiab Vajtswv lub hom phiaj rau koj hais tias ntuj tawg muaj tiag tiag li. Kuv tau mus nyob hauv ntuj tawg tau 16 txoog teev. Qhov ntawd yog kom kuv to taub txog lub hom phiaj ntawm Vajtswv txoj lus, xwv kom kuv thiaj li qhia tau txoj lus thiab muab txoj lus ntawm Vajtswv qhov kev cawm dim thiab kev hlub los tseb rau txhua tus tib neeg. Dua li tus Tswv kuj ua rau kuv pom Npanpara thiab Songo huv tib si. Nej cov uas pe hawm thiab nyiam Npanpara, cia li muab nws pov tseg. Nws yog ib tug dab, tus Tswv hais li ntawd rau kuv. Nws yog tus dab uas kav cov nkawm niam txiv. Npanpara tsis muaj kev hlub, nws puv npo kev rhuav tshem. Cov yim neej uas tsis muaj kev thaj yeeb mas ntau kawg nkaus li, los twb yog vim tus poj dab no yog tus coj kev nkhib nkhaus los rau lawv ntag. Tej zaum koj yuav tsis to taub txog koj lub neej tias cas yuav cov nyom ua luaj, ces twb yog tus poj dab no los tshom koj lub neej ntag. Kuv xav kom koj to taub tsab xov no thiab Vajtswv lub hom phiaj rau koj. Tus poj dab ntawd los tshom kom nej pe hawm nws saum yaj no thiab hauv ntuj tawg huv tib si. Tab sis cov tib neeg uas pe hawm nws saum yaj no, ces thaum txog hauv ntuj tawg, lawv cov ntsuj yuav raug kub hnyiab ib txhis. Lawv qhov kev teem txim ces yog cov nplaim taws uas hlawv lawv niaj txhiab ib txhis ntag. Kuv hais rau tus Tswv tias, Tus Tswv, koj txawm yuav tsis muab cib fim rau cov tib neeg ntawd kom hloov lawv lub neej li los? Tus Tswv teb kuv tias, Kuv twb khaiv kuv cov tub qhe mus qhia lawv ntau heev lawm. Tam sim ntawd ib daim ntaub dawb cia li tawm los thiab tshwm txhua yam uas tus Tswv kom tib neeg mus qhia lawv thaum tseem nyob saum yaj no lawm. Lawv yeej kiam tsis tau leej twg li lawm. Yog koj tsis muab kev teev dab tso tseg hnub no, kev tuag yuav los ua rau koj ceeb thiab yuav coj koj mus rau kev tsim txom ib txhis hauv ntuj tawg tiag tiag li. Pab tib neeg thib tsib uas kuv pom nyob hauv ntuj tawg yog cov quav cawv. Tus Tswv coj kuv mus dua rau ib qhov chaw, yam li yog ib qhov chaw haus cawv. Kuv pom cov ntsuj plig hauv quaj qw thiab thov kev tab ncuab. Kuv nug tus Tswv tias, Nov yog dab tsi? Tus Tswv cia li hais rau kuv tias, Coj txoj lus no mus rau cov uas pheej haus cawv nruab hnub thiab hmo ntuj, rau cov uas pheej haus tej khoom uas tsis muaj qab hau dab tsi rau lawv lub cev, rau cov uas pheej siv lawv tej me nyuam tej nyiaj mus yuav cawv haus, kom lawv yuav tsum muab kev haus cawv thiab kev haus yeeb tshuaj tso tseg. Kuv pom ib lub rooj cawv txawb rau ntawm lawv hauv ntej. Lawv raug yuam kom haus tej uas lawv tsis xav haus. Lawv txhua tus nyob hauv cov nplaim taws, tej uas lawv haus yog tshuaj lom nkaus xwb. Kuv pom lawv lub cev cia li tawg txaws txua li foob pob tawg. Kuv hais rau tus Tswv tias, Kuv tiv tsis tau lawm, thov coj kuv tawm. Muaj ib tug txiv neej uas tus Tswv twb tau txib tib neeg mus qhia nws kom fij nws txoj sia rau tus Tswv Cawmseej Yexus lawm. Tus mus qhia ntawd yeej paub hais tias nws yuav tuag sai sai lawm, tiam sis tus quav cawv ntawd txawm hais lus phem rau tus cev lus, tib yam nkaus li tej tib neeg thoob ntiaj teb niaj hnub ua phem rau cov ntseeg. Ces tib hnub ntawd tus quas cawv ntawd tawm ntawm qhov chaw haus cawv mus thiab ua tsheb sib tsoo, nws tuag thiab poob mus rau hauv ntuj taw. Nim no nws raug yuam haus tshuaj lom hauv ntuj taw. Nws sim khiav tawm ntawm tej kev tsim txom, tab sis dab tsis pub nws dim. Nws raug tsim txom hauv ntuj taw mus ib txhis. Nws muaj nws ib kem rau cov haus luam yeeb, ho cov haus yeeb dawb los lawv kuj raug coj mus nyob rau lawv kem hauv ntuj taw thiab. Lawv raug teem txim raws li nyias hom kev txhaum, tab sis lawv tej kev teem txim ntawd txawm yog seem twg los xij, puav leej yog niaj txhiab ib txhis tib yam nkaus. Cov pe dab pe mlom, tej zaum nej yuav hu nej tus kheej tias yog cov ntseeg Yexus, tab sis nej haj tseem pe hawm tej mlom thiab tej duab. Nej yuav tsum tau muab tej ntawd tso tseg thiab tig los rau ntawm Cawmseej Yexus tiag tiag. Nej kuj yuav nplua nuj heev saum ntiaj teb no, tab sis nej yuav tau mus lawm hauv ntuj taw, yog tias nej tsis swb nej lub neej rau Cawmseej Yexus tiag tiag. Nej cov nyiaj muas tsis tau nej qhov kev cawm dim. Nej qhov kev cawm dim yog tau los ntawm peb tus Tswv Cawmseej Yexus cov ntshav tsim nuj nkaus xwb. Muaj dua ib tug txiv neej uas kuv pom raug yuam kom haus cawv. Kuv nug tus Tswv seb tus txiv neej ntawd yog leej twg. Tus Tswv hais tias, tus txiv neej no yog kuv ib tug ntseeg, tab sis nws tau muab kuv tso tseg thiab mus ua neej li nws lub siab nyiam lawm, nws thiaj li tuag rau hauv nws tej kev txhaum. Txhua yam uas tus Tswv hais puav leej tshwm rau ntawm daim ntaub dawb los rau nws pom ntsig txog tej uas tus Tswv tau khaiv nws cov tub txib tuaj qhia kom nws hloov nws lub neej. Nim no tus txiv neej no nyob hauv ntuj taw vim nws tej kev tsis mloog lus nkaus xwb. Tej zaum koj yuav hais tias tej no tsis muaj tseeb, tab sis kuv hais rau koj tias peb tus Tswv Cawmseej Yexus yeej muaj tiag tiag. Kuv tau pom nws, tau nrog nws ua ke, raug hloov los ntawm nws txoj lus, thiab raug nws muab kuv txhem thiab txua dua tshiab. Thaum kawg nws thiaj li sam fwm kom kuv los hais cov lus no rau nej txhua tus. Pab tib neeg thib rau uas kuv mus pom hauv ntuj taw yog cov poj niam uas ua xib fwb cev Vajtswv lus. Tus Tswv coj kuv mus pom ib co poj niam uas thaum nyob saum yaj no tau ua hauj lwm rau tus Tswv, tab sis lawv tsis kam hloov thiab tsis kam txais yuav Vajtswv tej kev coj. Lawv ua hauj lwm rau tus Tswv raws li lawv lub siab nyiam. Tej kev tsim txom ntawm qhov chaw no mas hnyav tshaj li cov uas kuv xub pom los lawm. Cov no mas hais rau cov poj niam ua xib fwb, tiam sis cov kev teem txim no tsis yog mus rau cov poj niam ua xib fwb xwb, tiam sis mas rau txhua tus no yog tseem ua li lawm no. Peb txhob xav tias yog li ces hais rau cov poj niam ua xib fwb xwb ces peb tsis yog ces peb ua los tau thiab no, no nws tsis yog li ntawd no. Kuv pab cov poj niam no tu siab heev, vim lawv twb tau ua hauj lwm rau tus Tswv thaum tseem nyob saum yaj no lawm. Tus Tswv hais rau kuv tias kuv yeej ib txwm hais rau lawv lawm. Kuv sim kho lawv los ntawm kuv cov tub qhe lawm, tab sis lawv tsis kam to taub li. Tus Tswv nthuav rau kuv pom txog ib tug ntawm cov poj niam ntawd uas zaum ntawm ib lub rooj uas puv npo nplaim hluav taws. Tam sim ntawd ib tug dab txawm nqa ib cov kua tshuaj lom los hliv rau saum nws taub hau. Thaum ntawd peb tus Tswv Cawmseej Yexus quaj heev. Kuv txawm nug tias, Tus Tswv, vim li cas koj ho quaj? Tus Tswv teb kuv tias, Kuv nrog cov ntsuj plig uas nyob hauv ntuj tawg no txom nyem heev. Tus poj niam no yog kuv ib tug ntseeg. Kuv ntuas kom nws txhob ntshaw lub ntiaj teb thiab tej uas yog ntiaj teb tug. Kuv ntuas kom nws txhob zas plaub hau, tab sis tus poj niam no txaj muag rau nws cov plaub hau txho uas kuv muab rau nws, nws thiaj li tseev nws tus kheej raws li nws lub siab nyiam. Kuv cov plaub hau dub, tab sis kuv xav kom xiav. Tus Tswv hais rau kuv tias, Txhob txaj muag rau tej yam uas kuv muab rau koj. Kuv pom dab tas zog tsim txom tus poj niam ntawd. Nws quaj thiab thov kom tus Tswv pab, tab sis tus Tswv hais rau nws tias, Lig dhau hwv lawm. ces nws txawm pib tuam mom tus Tswv. Peb tsab lossis ua txuj tsis tau. Ib hnub twg peb cov plaub hau puav leej yuav txho thiab dawb. Thaum cov dab hliv kua tshuaj los rau saum tus poj niam ntawd lub taub hau, nws lub caj pas cia li plim hlo, nws cov plaub hau cia li zeeg, nws cev tes tuaj thov tus Tswv kom pab. Kuv hais rau tus Tswv tias, tus Tswv, kuv tiv tsis tau lawm. Kuv sim xuas tes thaiv kuv lub qhov muag, vim kuv yeej tau zas plaub hau lawm thiab, tab sis kuv yeej nraim tsis tau kom txhob pom hlo li. Tus Tswv hais rau kuv tias, txhob txaj muag rau yam uas kuv muab rau koj. Tus poj niam ntawd cov plaub hau ntev heev, nws zoo nkauj heev, thiab nws ntshaw kom nws haj yam zoo nkauj tshaj ntawd, nws thiaj li yuam kev loj ua luaj. Yog Vajtswv muab ib cov plaub hau txho rau peb, peb yuav tsum tau txais yuav, vim yog los ntawm Vajtswv los. Peb yuav tsum txaus siab rau tej uas Vajtswv muab rau peb. Kuv nug tus Tswv tias, tus Tswv, kuv tsis paub tias zas plaub hau xwb ho yuav yog ib qhov kev txhaum loj ua luaj. Thov pab nws. Tus Tswv teb kuv tias, kuv twb tau khaiv ib tug xib fwb mus ceeb toom tus poj niam no thaum tseem nyob saum yaj lawm. Tus poj niam no yog ib tug tshaj tawm, ces nws thiaj li xav hais tias nws yuav tsum xub muab nws tus kheej tsab kom tib neeg nyiam nws ua ntej, nws thiaj li yuav qhia tau kuv txoj moo zoo rau lawv. Tej kev xav li no yog mus raws li seem nqaij tawv xwb, tsis yog Vajtswv seem lawm. Tus poj niam no yeej ib txwm tsis to taub txog Vajtswv lub hom phiaj. Nws tuag thiab nim no nyob hauv ntuj tawg. Nws yog ib tug uas tau ua hauj lwm rau tus Tswv los lawm. Tus Tswv hais tias, me ntxhais, kuv yuav coj koj mus saib cov poj niam uas pleev tshuaj rau lawv lub plhu. Ces kuv txawm hais tias, tus Tswv, kuv twb siv tshuaj pleev plhu thiab ne. Kuv xuas ib co hmoov los pleev kom kuv lub plhu haj yam zoo nkauj thiab kom plooj kuv tej quav hnav. Tus Tswv hais rau kuv tias, qhov ntawd tsis haum kuv siab. Kuv ntshaw kom kuv cov ntseeg txaus siab rau yam uas kuv rhawv tsim. Ib tug poj niam uas ua haum nws tus quas yawg thiab haum kuv, yog txhob pleev plhu kom zoo nkauj rau lwm leej lwm tus nyiam nws. Kuv ho pom dua ib tug poj niam tuav rawv ib daim tsom iav ntawm nws txhais tes, thiab dab yuam kom nws xuas ib cov kua tshuaj los pleev nws lub plhu. Ces kuv txawm pom nws cov tawv nqaij cia li pob pes rhe thiab poob zom zaws. Thaum koj hnov tej no, koj yuav xav hais tias pleev plhu xwb yeej tsis yog kev txhaum. Tab sis kuv hais rau koj tias yam uas Vajtswv hais lawm, cia li mloog. Tus poj niam ntawd twb yog tsis mloog lus thaum tseem nyob saum yaj no ntag. Nws pheej pleev plhu thiab ua li nws lub siab nyiam. Nim no nws thiaj li tau mus nyob hauv ntuj tawg thiab raug yuam kom xuas tshuaj lom los pleev nws lub plhu tas hnub tas hmo. Tus Tswv hais tias, kev pleev plhu tsis haum kuv siab. Koj puas nco tau lo lus uas kuv hais tias tus uas nyiam lub ntiaj teb ces yog yeeb ncuab rau Vajtswv? Peb yuav tsum tau paub nqi Vajluskub no hais tias txhob ntshaw lub ntiaj teb thiab tej khoom ntawm lub ntiaj teb. Yog leej twg ntshaw lub ntiaj teb ces Leej Txiv qhov kev hlub tsis nyob ntawm tus ntawd. 1 Yauhas 2:15. Peb txhua tus yuav raug txiav txim los ntawm nqi Vajluskub no. Txhua tus uas tau siv tshuaj pleev plhu saum yaj no lawm, puav leej yuav raug teem txim hauv ntuj tawg. Kuv kuj tau pleev di ncauj kom ci rau lwm tus nyiam los twb yog kev txhaum lawm thiab. Kuv thiaj li thov kom tus Tswv zam txim thiab tab ncuab kuv. Tus Tswv hais tias, vim kuv hlub koj tus ntsuj, kuv thiaj li coj koj tuaj pom li no, xwv kom thiaj li coj tau kev ntshai los rau koj, kom koj to taub txog nuj nqi ntawm kev pleev plhu, thiab kom koj yuav tsum qhia rau lwm tus uas pleev plhu kom lawv yuav tsum muab tej ntawd tso tseg kom tau. Txawm yog tus poj niam ntawd twb nyob hauv cov nplaim hluav taws lawm los xij, nws haj tseem raug dab yuam kom nws pleev plhu thiab. Vajtswv cov ntxhais txhob xyaum tib neeg zej zog, Tab sis yuav tsum saib xyuas nej lub neej thiab thov tus Tswv kom nthuav tej uas tsis haum nws tus dej siab, ces nws yuav qhia rau nej, nws yeej yuav teb nej txog tej no xwb xwb li. Pab tib neeg thib xya uas kuv pom nyob hauv ntuj tawg yog cov poj niam uas coj qhwv ntsej. Tus Tswv hais tias, kuv coj koj mus xyuas cov poj niam uas coj qhwv ntsej. Ces kuv txawm pom ib tug poj niam uas raug dab yuam kom nws coj ib lub khawb rau ntawm nws lub pob ntseg, thiab ib tug nab loj loj txawm los muab nws rig thiab zawm nws lub caj pas. Tus Tswv tawm tsam cov poj niam uas pheej coj nyiaj coj kub. Kuv txawm hais tias, tus Tswv, es tej no tsuas yog tej uas sawv daws ib txwm coj xwb ne? Tus Tswv tsuas hais rau kuv tias, tej no tsis yog kuv tus dej siab. Pab tib neeg thib yim uas kuv pom hauv ntuj tawg yog cov txheeb ze. Kuv pom ib tug poj niam quaj thiab qw heev kawg nkaus. Kuv nug tias, tus Tswv, tus poj niam ntawd yog leej twg? Tus Tswv teb kuv tias, kuv mam li qhia rau koj. Thaum tus Tswv qhia rau kuv, kuv thiaj li paub hais tias nws yog ib tug poj niam uas kuv twb paub nws los tau ntau xyoo lawm. Txij thaum kuv ntseeg los, kuv yeej tsis tau qhia txoj moo zoo uas yog kev cawm dim rau nws hlo li. Tus Tswv hais rau kuv tias, tus poj niam no poob los rau hauv no los twb yog vim koj ntag. Kuv xav siv koj mus cawm nws tus ntsuj, tab sis koj yeej tsis mus qhia rau nws ntsig txog kuv hlo li. Kuv thov tias, tus Tswv, thov tab ncuab kuv. Tus poj niam ntawd quaj rau tus Tswv kom tab ncuab nws, ces kuv txawm thov kom tus Tswv tab ncuab nws thiab. Tus poj niam ntawd yog ib tug nyiam haus cawv heev. Tus Tswv nthuav rau nws pom tag nrho tej cib fim uas nws muaj thaum tseem nyob saum yaj no kom los cuag tus Tswv, tab sis nws tsis yeem. Hnub uas zoo qhia, kuv pheej tsis qhia, vim nws hais tias nws yuav tua kuv pov tseg yog tias kuv pheej hais txog tus Tswv rau nws. Kuv thiaj li ntshai thiab tsis kam mus qhia nws lawm. Nim no nws nyob hauv ntuj tawg, nws lub npe hu ua Augustina, nws raug kev teem txim ib txhis. Pab tib neeg thib cuaj uas kuv pom nyob hauv ntuj tawg yog cov quav yeeb quav tshuaj. Kuv pom ib tug txiv neej raug yuam haus tshuaj lom hauv ntuj tawg. Dab muab ib tug xws li luam yeeb thiab muaj nplaim taws cig cuag li cas yuam rau nws nqus. Kuv nug tias, tus Tswv, tus txiv neej no yog leej twg? Tus Tswv hais tias, los kuv mam li qhia rau koj. Tus Tswv coj kuv txav mus ze zog thiab thaum kuv pom tseeb tseeb ua rau kuv ceeb nkaus, vim tias nws twb yog kuv tus nus Exaus ntag. Kuv tu siab heev vim kuv pom kuv tus nus raug kev teem txim nyob hauv ntuj tawg. Kuv thov tus Tswv tias, tus Tswv, thov tab ncuab kuv tus nus los mas. Nws xyab nws ob txhais caj npab uas puv nkaus nplaim taws tuaj thov kev tab ncuab ntawm tus Tswv. Tab sis tus Tswv hais rau nws tias, me tub, koj puas nco qab koj tau muab koj txoj sia rau kuv thaum koj nyob hauv qhov taub, thiab koj tau thov kom kuv tso koj tawm hauv qhov taub los, xwv kom koj thiaj li muab tag nrho koj lub neej mus ua hauj lwm rau kuv. Ces kuv tus nus txawm hais rau tus Tswv tias, tus Tswv, kuv nco qab kawg, tab sis thov zam txim rau kuv, thov pub dua ib lub cib fim rau kuv, thiab coj kuv tawm ntawm qhov chaw no. Tus Tswv txawm muab tej uas nws nyob hauv qhov taub ntau xyoo dhau los rau nws pom. Tus Tswv nthuav tag nrho nws tej kev cog lus hais tias nws yuav los ua hauj lwm rau tus Tswv huv tib si rov qab rau nws pom. Tom qab uas tus Tswv tau tso nws tawm hauv qhov taub los lawm, nws cia li tsis lees paub txog tej uas nws tau cog lus li lawm. Ob xyoos tom qab nws thiaj li raug tua tuag kiag ntawm kuv niam lub xub ntiag. Nws tuag phem kawg nkaus vim yog nws tej kev tawv ncauj nkaus xwb. Nov yog kuv hais txog kuv tus nus uas poob rau hauv ntuj tawg yam txom nyem kawg nkaus. Kuv yeej tsis xav piav txog kuv tus nus rau teb chaws paub, tab sis tus Tswv hais tias kuv yuav tsum tau muab hais tawm. Kuv quaj heev, tab sis nej tsis paub hais tias peb tus Tswv haj yam quaj heev npaum li cas rau cov ntsuj plig uas tau poob mus rau hauv ntuj tawg lawm. Tus Tswv ho coj kuv mus pom ib tug poj niam uas thaum nyob saum yaj no, nws yog ib tug xib fwb. Nws zaum ntawm ib lub rooj uas puv nkaus nplaim taws, dab muab ib tauv plaub hau cuav los looj rau nws lub taub hau, thiab muab ib lub yiv tw cuav los tshooj ntxiv rau thiab. Tus Tswv qhia rau kuv tias tus poj niam no yog kuv ib tug ntseeg. Ntau xyoo dhau los nws yog ib tug xib fwb. Nws yog Vajtswv ib tug poj niam tseem ceeb. Kuv tau siv nws yam muaj txiaj ntsig heev, tab sis nws tau tawv nyom kuv txoj lus los ntawm nws tej kev cuav. Kuv thov kom tus Tswv tab ncuab nws. Nws xyab nws ob txhais tes tuaj thov kev tab ncuab ntawm tus Tswv. Kuv paub tus xib fwb ntawd lub neej thaum tseem nyob saum yaj no. Nws muab Vajtswv tej kev coj hloov thiab muab coj mus pauv tej khoom ntiaj teb. Nws ua tej uas tsis haum Vajtswv tus dej siab. Nws pheej hais tej lus uas tsis muaj qab hau. Tus Tswv nthuav tag nrho tej uas nws tau ua saum yaj no, thiab hais rau nws tias, Me ntxhais, koj puas nco qab thaum kuv kom Elmas coj kuv txoj lus tuaj rau koj? Kuv tus niam laus Elmas hais lus rau tus poj niam ntawd thaum nws tseem nyob saum yaj no, tab sis nws ua phem rau kuv tus niam laus, nws tsis kam mloog txoj lus. Tus Tswv hais rau nws tias, Thaum ntawd twb yog koj lub cib fim rov los rau ntawm kuv ntag, tab sis koj tsis yeem. Ces tam sim no thiaj li yog koj qhov nqi zog uas yog kev teem txim ib txhis. Koj puas nco qab thaum koj tus ntxhais los qawm koj thiab kom koj tig rov qab los, tab sis koj yeej tsis mloog li? Ces Tswv Yexus txawm tig nraub qaum rau nws thiab quaj yam tu siab kawg nkaus. Tus poj niam ntawd txawm pib tuam mom tus Tswv. Thaum ntawd peb tus Tswv Cawmseej Yexus quaj heev. Kuv nug tias, Tus Tswv, ua li cas koj ho quaj? Tus Tswv teb kuv tias, Koj tsis paub tias kuv tu siab npaum li cas rau cov ntsuj plig uas poob los rau hauv no los? No yog Adelaida cov lus. Peb nyeem los xaus li no, tseem tshuav ib lub as thiv ntxiv es mam li xaus nws cov lus tag nrho, tab sis twb ntev loo lawm ces peb xaus li no. Muaj ib qho thiab uas Sister Twinga muab rau kuv uas yog ib tsab email tuaj puag nram South Africa tuaj, uas yog lub teb chaws hu ua Namibia. South Africa no mas nyob kawg nkaus ntawm lub teb chaws Africa nram qab teb. Namibia ces yog lub pem toj zog no xwb. Uas yog peb tus Sister Twinga ntawd tuaj nrad tuaj ces nws tseem muaj ib co neeg nyob nrad nyuam qhuav email rau nws hais txog ib qho xov ntawm no thiab. Nws hais li no hais tias, A pastor was traveling last week. He saw an old man and gave him a lift. Ib tug xib fwb taug kev txhais tau tias caij tsheb mus ib qho rau ib qho no mas lub lim tiam tas los, nws taug kev ua qhua, ces nws ntsib ib tug tib neeg laus laus. Ces tus tib neeg laus ntawd ua rau nws ras lossis ua rau nws zoo siab heev. While they were going, the old man said, My son, do you know what happened in heaven last night? Ces thaum nkawd tab tom taug kev ua ke, tus yawm laus ntawd hais rau tus xib fwb tias, Me tub, koj puas paub hais tias muaj dab tsi tshwm sim nyob saum ceeb tsheej nag hmo? The pastor was so terrified and hurriedly parked and asked, Sir, are you sleeping? Ces tus xib fwb txawm cia li ntshai heev thiab maj nroos muab lub tsheb coj mus nres kiag rau tom ntug kev thiab nug tias, Thaub laus, koj puas tsaug zog na, puas yog koj tsaug zog no? How did you get the information about heaven? Koj tau cov xov no saum ceeb tsheej los li cas? The old man said, Last night in heaven, God became very angry with man and asked the angels to blow the trumpet. Ces tus tib neeg laus ntawd txawm hais tias, Nag hmo nyob saum ceeb tsheej mas Vajtswv npau taws heev rau tib neeg, ces txawm hais rau cov tim tswv kom cia li tshuab lawv lub raj lub ke ntawm qhov ncauj. The angels picked up the trumpet, and as they were about to blow it, Jesus fell down and began to plead in tears. Ces cov tim tswv txawm cia li khaws nkaus lawv cov raj cov ke los rau ntawm lawv qhov ncauj thiab tab tom yuav tshuab. Ces Tswv Yexus txawm cia li pw nthi hauv pem teb thov nrog lub kua muag. The blood that came out of his hands and body were very fresh. Cov ntshav uas tawm ntawm nws ob txhais tes thiab nws lub cev los mas tseem tshiab kawg nkaus li. He told God that his death should not be in vain. Tswv Yexus hais rau Vajtswv uas yog Leej Txiv hais tias nws qhov kev tuag mas yuav tsum tsis txhob yog tuag es tsis muaj qab hau no. God could not stand the pains of the saint and the wickedness of the evil one. Vajtswv tiv tsis tau qhov kev mob ntawm cov ntseeg thiab qhov kev phem ntawm cov tsis ntseeg lawm. So he said, I'm giving them their last chance. Ces nws txawm hais tias, yog li ces kuv muab lub cib fim kawg rau lawv. Jesus then turned to the angels and told them to move down in their numerous numbers to tell the world that the end is near. Ces Yexus txawm tig mus rau ntawm cov tim tswv thiab hais rau lawv hais tias kom cov tim tswv cia li los coob npaum li coob tau rau hauv ntiaj teb ntawm no, los qhia rau lub ntiaj teb hais tias lub sij hawm kawg nyob ze heev lawm. Jesus is coming very soon. Yexus tab tom los sai heev lawm. The pastor, sweating and crying, asked, Sir, how did you know this? Ces tus xib fwb txawm nug yawm phub thaub laus hais tias, Ua cas koj ho paub tej no? The old man replied, I am one of the angels sent to the world. Ces yawm phub thaub laus ntawd txawm teb hais tias, Kuv twb yog ib tug ntawm cov tim tswv uas raug xa los hauv ntiaj teb no ntag. Please use every medium of communication to send this message. Yeej meem cia li siv seem twg los xij li, es kom xa tau tsab xov no tawm mus. No time to waste, please. Tsis muaj sij hawm yuav nkim ntxiv lawm. And the old man disappeared. Ces tus txiv neej laus ntawd txawm cia li ploj ntais tam sim ntawd lawm. Brethren, this story is real. Christ is coming soon. Cov kwv tij, zaj keeb tiv ntawm no mas tseeb tiag tiag. Tus Cawmseej tab tom los sai heev lawm. Please repent. Cia li tso kev txhaum tseg. I beg you, kuv thov nej tiag tiag lauj. Please pass this message around. Kav tsij cia li xa tsab xov no tawm mus. Copy and paste it, share it, call and email and text it. Yeej meem muab luam tawm, muab xa tawm seem twg los tau li. Please save a soul today. Kav tsij cia li cawm kom tau ib tug ntsuj plig hnub no. Have done my part, kuv ua kuv feem lawm. It's now your turn to spread the gospel. Tam sim no yog nej thib uas yuav xa txoj moo zoo lawm. No wealth can be compared to life everlasting in heaven. Tsis muaj ib qho kev nplua nuj twg uas yuav piv tau rau txoj sia ib txhis saum ceeb tsheej. Don't ignore it. Tsis txhob lam cia li tsis quav ntsej. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you for giving us another chance to repent, to allow you to crucify our human nature that is against your holy nature. Thank you, Lord, for your precious blood and your holy word. Thank you, Holy Spirit, for guiding us and helping us to understand your word, the pressing, urgent need to repent. Thank you. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Holy Spirit, we ask that you take control of this environment this time now. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Cov no tsis yog nrhiav los mus hais tshwm tswm peb ib leej tus twg, tab sis kuv ntseeg tias tej no yog Vajtswv tus dej siab kom peb sawv daws paub peb tus Vajtswv qhia meej meej hais tias tus yuav mus tau Vajtswv lub teb chaws yog yuav tsum ua li cas tiag tiag no. Ces txawm yog yav dhau los peb nyiam ua cas los xij, peb cia li lees txim huv tib si rau Vajtswv es tus twg tau ua li cas lawm los lees txim xwb ces tas na. Peb tus Vajtswv siab dawb siab zoo, lees txim lawm ces txhob ua ntxiv lawm no xwb los mas. Hallelujah, praise the Lord.